Sad sam sve rasplakala. Sve sam se rasplakala. Znate, okupila sam vas ovdje da stavimo plan kako će Twilight da se osjeća bolje. Dakle, ti ćeš Flash, ti ćeš Bloomberries, ti ćeš Twilight, mislim, kako se zoveš? Jao, sad zaboravim imena od svoje sestre. Dobro, ti ćeš Twilight. Ti ćeš Iskra. Družice. Pinkie Pie. Okej. Dobro. Idem da se umijem. Nemam peške. Idem da ga nađem. Eto ga. Tako. Idem da uzem peške. Bre, pomerite se, poni. Dobrišem ove suze koje sam sve isplakala. Sada idem kući. Pa ne, više sam umorna da idem kući. Nastavit ću put, pa ću negdje da stignem. Dobro što mi je ovaj peškir ublažio pad. Srebrne štikle. Rekviziti. Kakva je ovo štalica? Ima i vrata. Ovdje mogu da prenoćim. Super je ovo. Samo što je ispisano ovim. Niko neće primijetiti. Samo da stavim unutra peškir. I da spavam. Imam ovdje neka kuhinjica za da prezalagam. Aha, našla sam šta ću da prezalagam. Njam, njam, njam. Njam, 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 njam. Okej, drugari? Okej. Ne znam gdje je otišla Twilight. Ja znam. Kako? Ja imam osjećaj ili instinkt. Aha. Pratite me. Pa ajde. Idemo. Evo je. Šta? Šta hoćete? Zašto spavaš u toj štali? Zato. Tako. Stani. Šta hoćeš? Twilight. Sparkle. Princezo. Kako hoćeš, bilo kako ću te zvati. O, kako je to slatko. Čuti, ps. O, hvala, Flash. Ali i dalje sam nekako ljuta. Ne znam kako da te razvedim. Pođi sa mnom. Šta? Pođi sa mnom.
Flash, kako će ovo pomoći? Samo gledaj. And can I get mine with extra oats? Oh. Scratch that. However you normally make it is fine. Nisam ja kriva što sam ti prosila čokoladno mleko. You got to stop bumping To je into sladoled. each other like this. Vidiš, Twilight? Always try to make a big splash around here. Ne There's vidim. my drink kind of splash on the ground. Ja... I'm gonna go over there now. Ovo je prelepo, Flash. Zašto se pojavila ova špica? Nemam pojma. Dobro, gotovo je. I kako smo izašli na internetu? Ok, hoćeš da mi prestaneš da me zapitkuješ? Ok, hvala Flash, idemo. Ostavio si kompjuter uključen. Izvini, evo ugasit ću ga. I to nije kompjuter, to je monitor. Kako kažeš? Eto. I kako vam se svidelo? Super je bilo. Mislim, Twilight, šta misliš? Mislim da ne treba više da me zoveš Twilight. Možeš slobodno da me zoveš